各位好，我係 Billy。我哋繼續講返 Meta SDK 喺 Unity 嗰度，我哋點樣用佢嘅嚟到做一啲 VR 嘅設定。今集我哋會講點樣將我哋嗰個 controller 喺個畫面度出現嗰個 controller 轉為一隻虛擬嘅手嘅影像。咁我哋玩遊戲就唔會成日見到個 controller，而係見到一對 simulate 出嚟嘅手啦。咁首先我哋咧就要喺我哋個 asset 嗰度 search， 我哋要 search 一樣嘢叫做 OVR controller。咁注意我哋 search 嘅時候咧，你要 search all 或者 search package。如果唔係你係 search 唔到。如果你 by default 咧佢係 search in asset， 咁你乜都 search 唔到。跟住我哋喺 hierarchy 嗰度咧就揾到我哋嗰個之前 set 咗一個 player 啦 ，camera rig。Tracking space， 然後咧開咗佢之後咧，我哋就會有一個叫做 right hand anchor， 然後咧就有一個叫 right controller in hand anchor 開咗佢，佢裏邊已經有一個叫做 right hand on controller 噶啦。咁我哋首先去個 right controller in hand anchor 先，喺呢一度咧，我哋就將頭先我哋 search 到呢一個咧 OVR controller prefab 咧，就 drag 入去，等佢變成佢嘅子物件啦。好，我哋 drag 入去呢個 right controller in hand anchor。好，你見到多咗個 OVR controller prefab， 裏邊都好多嘢嘅，但係我哋唔使喐佢住。用同樣嘅方法開嗰個 left hand anchor，left controller in hand 嘅，我哋用同樣嘅方法 drag 同一個 OVR controller prefab 落去個 left controller in hand anchor。我哋又見到一個叫 left hand on controller anchor 嘅。喺呢一個 project 呢邊咧，去 search OVR hand prefab 就係呢個啦。咁我哋咧就要 drag 呢一個 OVR hand prefab 落去我哋個 left hand on controller， 然後放手，佢就會變咗佢嘅子物件啦。即係 under left hand on controller 咧，你會有一個 OVR hand prefab 嘅。咁同樣道理咧，我哋亦都會喺嗰個 right hand on controller 呢度咧，我哋都會 drag 佢入去啦 ，drag 翻個 OVR hand prefab 落去啦。追入去，好，我哋依家咧就要 set 下我哋個 OVR controller prefab 啦。首先呢個 controller type 我哋要 set 翻做 left touch。我哋嗰個係左手邊個 controller， 所以 set 翻做 left touch。然後個 show stage 咧，我哋要 set 做 controller in hand， 即係話揸住咗個 controller 先 show 出嚟。咁佢就咁掉揈板張地下嗰陣時，你唔好 show 個 controller。好，咁我哋 set 埋另外一邊啦。右手邊嗰個 controller prefab，OVR controller prefab， 我哋又將個 controller set 咗做 out touch， 即係右手邊個 controller。佢嗰個 show stage 亦都係 controller in hand， 即係有揸住 controller 先 show。跟住我哋就要 set 翻嗰個 OVR hand prefab。呢個 OVR hand prefab 咧，我哋要 set 到個 show stage 咧係 controller in hand， 你先 show嗰隻手出嚟，然後呢邊亦都係啦 ，controller in hand 啦，同埋注意呢邊咧右手邊咧個 hand type 一定要係 hand right， 即係右手嘅，同個 controller 一樣啦，都要分左右手。咁你又要 set 呢兩樣嘢就 OK 噶。咁我哋咧要開嗰個 camera rig 裏邊咧，我哋要揾呢個叫 controller driven hand poses type 呢個，即係呢個啦。咁會有兩個嘅 conforming to controller， 即係話你會見到隻手揸住個 controller 嘅。兩樣都出現，隻手又出現，個 controller 又出現。Natural 咧就係用隻手 replace 咗個 controller。我哋想做出嘅效果就係話將個手 replace 咗個 controller。咁我哋就 set 佢做 natural 啦。好，依家我哋可以測試。我哋見到咧個 controller 已經唔見咗啦，就變咗隻手啦。咁依家我撳嗰個 grip 嗰個掣啦，即係中指撳嗰個掣，你見到就三隻手指又收埋咗嘅。咁如果撳埋嗰個 trigger 咧，佢就連嗰個食指都收埋。如果我將個手指公揩到嗰個 joystick 嗰個掣咧，佢就會收埋個拳頭噶啦。我放開咧，佢就會豎手指公啦。咁個 trigger 放開，佢就會有個咁嘅形狀，篤人背脊嗰個形狀啦。然後個 grip 就係後邊嗰三隻手指啦。咁你見到咧，我可以咁樣去篤嗰啲嘢嘅。佢係會 sense 到你隻手指嘅，我篤呢個掣都得嘅。
可以扮揸杯咁啦，因為呢個扮得靚仔啲。咁你 teleport 都可以繼續，咁唔影響嘅。咁你可以換咗呢個 default 隻手嘅 model 嘅，你揾翻一隻俾錢買一啲靚啲嘅手就可以 replace 咗佢。我哋頭先試過去將個 controller 個影像咧變做一隻虛擬出嚟嘅手啦。依家我哋再試下改下，做一個情況就係做到係 controller 俾隻手揸住嘅。只要我哋改咗呢個 camera rig 裏邊呢個 OVR manager 呢個 script 裏邊嘅呢個叫 controller driven hand pose type 呢個 setting， 我哋就可以將佢改做由 natural 即係淨係 show 隻手改做 conforming to controller， 即係又 show 隻手又 show 佢揸住個 controller， 咁就可以噶啦。咁我哋依家就去測試下，我哋就會見到手度有 controller 啦。咁我哋揸個中指啦，揸個食指啦，佢都會 show 到出嚟。我哋 grab 個嘢啦，可以讀到嘅。poke interaction 都可以做到嘅。今集我哋講咗點樣將個 controller 變做一隻手，下一集我哋會講 poke interaction。如果你都鍾意睇呢一類 VR 創作嘅短片，請你訂閱我嘅頻道，按讚、留言、分享同埋撳下個鐘，下次出片就會知道啦。拜拜。